lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tì taq svra poí dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zì we dvtø̀ shvlá vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 cì kèní 7 cì vdòng taq íe. 12 pè dvzv́r rò we dang Yesuí ang coqcv́n 12 pè go vtnà dangí mvmvng svng kaq lùng danglv́m nvng záyv̀ng pv̀n vrv̀m dvbvn danglv́m vmíng vkv́ng angmaq svng zíòe. Dvzv́r 12 pè angmaq bø̀ngrì nø yadø íe. Nv̀mlat pè nø Piter, tø̄ pè Simon, vrá angnv̄m pè Anderu, Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, Pilip nvng Bartolomi, Toma nvng koyagún pè Mati, Olpiu angcè Yaku, vrá Tadiu nøtlø̀m pè Simon nvng Yesu kaq nv̄mv́mò pè Iskariot vsvng Yuda íe. Ya 12 pè svng dvzv́r rò sórí Yesuí angmaq svng yadø dvzvká mòe. Wv́ngzàrì dvdvngdvng gø mèdìnøngni, Samari mvrìng rì svng gø mègòngnøngni, Israel rvp kèní vmv̀n yà ngì we vyv̀ng rì yv́ng svng wa èdìnøng. Wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bǿnøng dvzv́r ròe. Mòngkà ètánøng we shvngbe kaq svng oqà. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lv̀ng lvtù daq. Mvjor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gvdvbvngpè rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcønshì lutv́me. Tiqbv̀nlv́m màvl shøtshúcé a lúnìe lúnshì zìdvng svng oqà rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcønshì lutv́me. Vshvng kèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shø̀mrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv̀m shvringe. Gvray shvlá rvcønshì lóne. Mvjor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gvdvbvngpè rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcønshì lutv́me. Vshvng kèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shø̀mrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv̀m shvringe. Gvray shvlá rvcønshì lóne. Vshvng kèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shø̀mrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Wekvt nø Sia Gegori í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvmàng tvyø̄ taq nø lvmóngcì cvp mí vjú mvme pv̀n zí lún we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóng shǿng nø nøngmaq a lì we cúnwáng kamúng màmúng taq yo nø lúnshì we shǿngshí cvp tiq pv̀n gø íe. Lvmóngcì cvp svng American móngdàn taq tiq ong zaq svng 13 dolaí na mò we svng shá lúnshìe. Lvmóngcì cvp mí nø gadv́ngte vjú zìe shvlae wa lòng svng gugé yv́ng gung nø yv́ng lúnshì we íe. Lvmóngcì cvp nø angshí mvdv̀mø ang cvp téwa vyaq da vl we svng shá lúnshìe. Lvmóngcì cvp taq nø vitamin A, B, C nvng antioxidant dvtrì luqtv̀m dø vbá rvt shitshanlv́m dang taq tubø̀m nø gvzà vjú zi we shǿngshí cvp zì tiq pv̀n gø íe. Lvmóngcì cvp svng zi mvwv̀n ku tìshuí byuk nø ang cvp svng angshi dǿr nø gø lv́ng shvla we tiq pv̀n íe. Nv̀mshvr tìni Ashaq móngdàn rì taq nø byuk dá ngí lvngshì we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóngcì cvp mí vjú 12 dang zí lún we mvtúrì svng èyv̀ng lú ngò dvgvp tiq taq lvmóngcì cvp taq nø anthocyanidins wa we dvt vbá rvt lvmóng cvp svng tìshuí tiqyaq dvbøn dá ngí angtì svng èaò nìnø nv̀mlat taq pv́ngshì nø bø̀n ra we shvwizø̀ yoga svng dvzǿm lú nò we íe. Vní taq shaq vhéshì tvrà hwáng taq vbá we yoga búrì svng gø shvtna nø dvbānā lúne. Vshø̀m taq lvmóngcì cvp svng tìzv́rshì kung taq zv́ng nø tì vzv́rshì nìnø nøt dvshà nø mvjòr we anxiety svng gø dvzǿmā nø dvbāne. Vbì taq tvre taq svkí taq lóng vbá nø bø̀n lòng svng gø lvmóngcì cvp angshi wá nø tìshu taq tiqyaq zìng dá ngí ni vrv̀m èaò nìnø lóngrì angshi wàò nø dvzǿm lú nòe wa nø pàzí zì we v̄le. Pungwà taq lvmóngcì cvp svng byuk dá ngí kwátì svmaq nvng èaò nìnø kà shø̀n we taq shaq shámshám wa vmvng we shaq hòr we gv̀ngjvt nø bv́nā yìnjvt írì svng gø dvbānā lúne. Vchuq taq lvmóngcì cvp nø antiponetin wa we dvt vbá rvt góng vdòng shùrì svng gø shìúma nø góng svng vdv́ngà we taq vjú zí lún we tiq pv̀n gø íe. Shvngøt taq lvmóngcì cvp í nø shagóng taq bǿnsháò we gìngsa yoga svng gø gvzà vgáma lúne wa nø pàzí zì we v̄le. Vshvt taq lvmóngcì cvp 10 cvp nvng 15 cvp svng vtì 150 lita taq byuk nø baqká dø aq gø shvlae. Wemvdv̀m zì mvwv̀n ku cíchu yoga svng vgá mò we taq gø dá ngò we íe. Dvgø̀ taq lvmóngcì cvp svng byukshaq mø̀íni vzø̀m shòngrì nø ngvbiq nvng gø gvzà v́m shvla we íe. 10 taq puqkè yoga nvng shvwi vbá we yoga rì svng gø dvzv́mā lúne. Vrá nø vjik nvng gìngsa yoga bø̀nlv́m yv́ng kèní gø vgáma nø shìúma lún we vzv̀m gø vbáe. 11 taq gaq gaq wa nø nv̀mbø̀ng tú we yoga lòng svng gø lvmóngcì cvp vshúng svng svmií dvkvt nø mvyǿ svng èshøq mò kvt ban lúne. Nv̀ngdø̀m 12 taq svmi dvmárì taq gø lv́ng shvla we íe. Ke nø za we dvmárì svng gø dvzǿma lúne. Góng mvtǿn we bongching lòng svng gø shìúma lúne. Í we lvmóngcì cvp mò màshvla lòng svng paqcí dvkø̀m we taq shìngshá pòlàng taq yoga bø̀nrì nvng lvmóngcì cvp nvng mvdeqrì nø v́m mvdaq we íe. Vrá nø vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóngcì cvp mí vjú zi we dang svng mvti mvni shá mèyǿ nìnø gugé yv́ng mango liver benefit wa vrū nø lá lúnshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng nvng shíshàn we jejú vtōshì le lúnnøng shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. nvmlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv́ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mré ò angkàng. Cit mvvl shanshér nøt mvngshvr vnvp we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Yehowa nà ò mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà ró ashà. O a íe, gønshaq angkàng gvmø̀e, bv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shóngnøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvn nvn nò lv́m íe. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvring lv́m íe. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv́ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mré ò angkàng. Cit mvvl shanshér nøt mvngshvr shvlá we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà ró ashà. O a íe, gønshaq angkàng gvmø̀e, bv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shóngnøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvn nvn nò lv́m íe. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvring lv́m íe. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà ró ashà. O a íe, gønshaq angkàng gvmø̀e, bv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shvngø̀mré angkàng gvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvn nvn nò lv́m íe. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng Dvshvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀m vlē rvtø̀ yadøng hø shvringlv́m wa shvtalv́m gvray.